Selamat datang di Bandar Udara Toraja yang berada di Kabupaten Tana Toraja. Selamat menikmati keindahan Tana Toraja